Azul, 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 ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi di Tizi Uzzu, aql-aɣ di rond-point-nni tricolore n temdint tajdidt n Tizi Uzzu. Anda bɣiɣ kan ad wen-d-fkeɣ kan isallen kra tṣebḥit-akini ɣef dakini di Tizi Uzzu, di tmurt n Lezzayer. Akka tettwalim, kulci ileḥḥu akken iwata, ulac d acu ileḥḥun di Tizi Uzzu, mi d-ffɣeɣ suqeɣ di centre-ville, armi d dakini. Dakini, c'est la ville gar Tizi Uzzu, gar le centre-ville, gar tamdint d asawen, tamdint d asawen. Donc, akka tettwalim, kulci ileḥḥu akken iwata, ayen d-walaɣ, walaɣ di leswaq, enfin, le marché couvert, normal, walaɣ lqahawi xeddment, xeddem, kulci ixeddem, l'Actel, téléphone, la poste, lpusṭa, les magasins, kulci ileḥḥu akken iwata, ulac d acu i ibeddlen dakini di Tizi Uzzu, lɣaci tteddun s waṭas, wa ixeddem les papettes, wa ileḥḥu normal, ur ibeddel ara les habitudes-ines, wa aṭas les papettes, ileḥḥu. D acu, les gens, cwiya, ils sont réticents, ur ttemsalamen ara aṭas. Balak avec regret. Diɣenni, waliɣ surtout tulawin ttawin les bavettes, ixeddmen les bavettes deg winat, deg wudmawen-nsent. Wiyaḍ, kulci ileḥḥu, akka tettwalim, la circulation automobile teqwa, aṭas i ileḥḥun bac ad frun iɣeblan-nsen. Nwala diɣenni atan dihina d lɛaben, stade-ina Kamal Ɛawis, pourtant c'est collectif n daxel, balak neẓra ǧǧan-ten, balak ulac fell-as. Nettwali d acu ibeddlen kan dagi Tizi Uzzu, ḥaca leǧwameɛ, ɣelqen-ten, leǧwameɛ, ɣelqen-ten. Xaṭer c'est une décision n ministère i d-yewwin ɣef wayagi-nni, belli leǧwameɛ ilaq ad ttwaɣelqen pour éviter la propagation des virus. Donc, hada amek lweḍɛiyya, amek i tella dakini di temdint n Tizi Uzzu. Sinon, ayen nniḍen yewwi-d awal uselway n tmurt, Mass Abdelmajid Tebboune, anda i d-yesmekta toutes les décisions qui ont été prises, aɣlaq n transport aérien, aɣlaq n wayen nniḍen, les infrastructures sportives, d wayen nniḍen, u diɣenni yewwi-d ɣef les dispositions n tmurt bac ad tqabel ma tuli le degré, la mazal-aɣ le degré amezwaru, 60 imuḍan i yellan di tmurt, d aya kan i yellan, c'est pas, donc, wwḍen leɛfu Rebbi xemsa imuḍan. Voilà, en attendant ad d-yeffeɣ balak d شي حاجة d ajdid mbeɛd, ad t-id-nini. Ma yella kra d ajdid, ad wen-t-id-nawi. Akka tettwalim, dakini la nouvelle ville, kulci ileḥḥu akken iwata. Dakini la cité de 2000, amek i s-qqaren, i tettwalim, tagi d la cité, qqaren-as la cité n JSK, xaṭer yella yiwen n bâtiment n JSK, zik wwin-d asmi xedmen, asmi bnan ixxamen-agi, fkan-asen i yilɛaben, i yimyuraren n JSK, fkan-asen akk des logements dakini. Voilà, tettwalim amkan-agi, anda i d-ttemlilent. Tagi c'est une petite place kan akka, wid yettruḥun dagi, ṣṣḥab lkarṭi, wid yettɛeddan ssyakini. Malheureusement, i tamayin yella yefsed umkan i tamayin, ttḍeggiren lewsex aṭas. D tagi d Tizi Uzzu. Voilà, d ayen kan zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ussan-agi ixuṣṣ ssardin d lḥut. Ixuṣṣ, axaṭer iḥma lḥal, ur d-ttawin ara aṭas, ayen ur d-ttawin ara sselɛa-yakini, u ɣlayet, 60, 70, 80 alef d asawen, tiswiɛin, nettali Sselɛa diɣenni di leswaq aṭas i ibeṭṭun, am yiḍelli akken nwala. U diɣenni lxeḍra, lxeḍra aṭas i ibeṭṭun, ɣlayet, kullec yeɣlay. Ur ẓriɣ ara ma teslem s ṣṣut-iw neɣ xaṭi. Ma tzemrem ad aɣ-d-tinim kan ṣṣut, ma tsellem-d, abɛaḍ yennan le son, est-ce que vous nous entendez? Aql-iken 14 milyun, tanemmirt-nwen. Donc, amkan akini, dakini, c'est le tricolore, voilà, voilà, le son, yenna 2 sur 5 i d-yenna, i d-yenna Lhewwari. I wakken tselleḍ-d, j'espère c'est mieux comme ça. Voilà, ça grésille. Eh oui, ça grésille, c'est la qualité, winat akini, le son akini, ur ẓriɣ ara acuɣef. I wakka, akka c'est mieux, normalement, Rachid Hewwari yenna-d c'est mieux. Voilà, tanemmirt-nwen. Donc, nniɣ-awen wakini d amkan umi qqaren le fleuriste. Le fleuriste, ma tebɣam ad wen-id-sekneɣ le fleuriste. Atan le fleuriste dihina, voilà. Twalam taxxamt-inna tazeggaɣt, ayennat. Yettwassen le fleuriste, dagi i d-ttawin, xeddmen ayennat, xeddmen, amek i s-qqaren, ttheggin tikeryas i zzwaǧ, winat, les cortèges, ayennat, dagi i ten-xeddmen akkagi. Sinon, ar tama-yin, twalam stade Kamal Ɛewwis, c'est un petit terrain, ɛla kulli ḥal, semman-t ɣef Kamal Ɛewwis. Kamal Ɛewwis d amurar n la JSK n zik. Voilà, donc, hadi hiya. Voilà, dakini en face akini d l'université. L'université n Tizi Wezzu, campus n Ḥesnawa. Voilà. Donc, daki, c'est le seul feu, c'est le seul feu tricolore i ileḥḥun akken iwata dakini. Daki, y a pas de problème. Ttrespektin les feux tricolores dakini, deg winat, deg umkan akini. Donc, ma d dakini, d la cité, la cité akka d asawen. Malheureusement, atan ttaǧǧan lewsex dakini, xeddmen lewsex dakini. C'est dommage. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ akkagi srid, bɣiɣ ad wen-t-id-ṭṭfeɣ srid, ad twalim tamdint n Tizi Wezzu, quelques éléments. Yella yiwen ujardin-ina, akka tettwalim dihina. Malheureusement, yeɣleq. Xedmen-t, ils ont investi de l'argent, et cetera. Mais malheureusement, yeɣleq. Mazal ar ass-akini ur t-ftiḥen ara, ciṭuḥ-ina ujardin yellan dihina. Voilà, aql-aken di temdint n Tizi Wezzu, ini ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ma yella kra d ajdid ad wen-t-id-awiɣ ar zdat. Ma yella kra n ujdid, ad t-id-nawi mbeɛd, ad t-id-nawi, ad ken-id-nxebber ɣef winat, mi ara xedmeɣ wakini ar dakini, i d-itteffeɣ ṣṣut, ṣṣut yelha. Voilà, sinon ça grésille, effectivement. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad wen-iniɣ, voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.